Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла Москва даҭааит. Уаҟа Урыстәыла Ахада иусбарҭаҿы аиԥыларақәа мҩаԥгахоит. Владимир Путини Аслан Бжьаниеи абҵарамза 12 рзы Шәачатәи реиқәшәараан излацәажәоз азҵаарақәа ирзааҭгылараны иҟоуп. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу асессиа аилатәара. Адепутатцәа актәи аԥхьарала ирыдыркылеит 2021 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект. Аилатәараҿы убасгьы ишьақәырӷәӷәан иҳәынҭқарратәиу, иҳәынҭқарратәыми афондқәа иааиуа ашықәсазтәи рбиуџьетқәа. Адепутатцәа убасгьы автомашьынақәа рсаркьақәа рырлашьцара 35% еиҳамзарц азы ақәҵара рыдыркылеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра 2021 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет апроект ахырхарҭа хадақәа адепутатцәа иреилиркааит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Иара иҳәеит абиуџьет ахашәала аганахьала 10 миллиардки 689 миллион мааҭ шыҟоу. Ахарџь акәзар, 10 миллиардки 413 миллион мааҭ, адефицит иартәоит 23 миллион. Аминистр иазгәеиҭеит ҳазҭало ашықәс азы абиуџьет сфераҿы хаз иго акатегориа иаҵанакуа руалафахәы ашьҭыхра шазгәаҭоу. Жәаҳәарада, аинфекциатә чымазара ацәырҵра анырра ҟанаҵеит аекономикатә ҭагылазаашьаҿы. Ковид аԥырҟәҟәааразы ачымазцәа рыхәышәтәразы хазы иазгәаҭоуп 40 миллион мааҭ рныхра. Ари ахыԥхьаӡара аҽаԥсахыр ҟалоит ишьақәгылоу аҭагылазаашьа инамаданы. Ақыҭанхамҩа арҿиара аус иазоужьуп 100 миллион мааҭ. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭа еиҳаб ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба абиуџьет азакәан апроект данахцәажәоз иҳәеит, ачымазара ҿкы иахҟьаны ауадаҩрақәа акыр шцәырҵыз, урҭ ҳасаб рзуны ауп абиуџьет ахаҭа шышьақәыргылаз. Абиуџьет апроект иалацәажәан актәи аԥхьараҟны адкылара иазыхиоуп ҳәа ақәҵара рыдыркылахьан апарламенттә хеилак аҿы. Асессиа аҟны агәаанагарақәа анеибырҳәо анаҩс, ҳазҭало ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азакәан апроект актәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Аҩбатәи аԥхьара ашҟа инаргаанӡа адепутатцәа ргәы иҭоуп иара хәҭаҷқәак аԥсахрақәа ралагалара. Ҳазҭало ашықәс абиуџьет анҳадаҳкыло аҩбатәи аԥхьараҿы, уаанӡа нас алагала ҳасабла сара убри акомитет ахада иласҳәеит, сгәы иаанагоит, аԥсуаа атәанчахәы зауо, Урыстәылантәи апенсиа змоу, убарҭ ацхыраара рыҭатәуп. Иаалозар, нас абарҭ ашықәсқәа, хышықәс, ԥшьышықәс рыҩныҵҟа ирзацаҳҵеит раԥхьа 1000 мааҭ, рызегьы ирзеиԥшны, нас ҵыԥх абри ашықәс азыҳәан абиуџьет анҳадаҳкылоз, ахәыҷқәа аиҭымцәеи ахәыҷқәа, нас ахәмыхәацәа рҳәоит, нас актәи аҩбатәи гәыԥ ҳәа, нас 16 шықәса рхыҵаанӡа ахԥатәи гәыԥ ыҟаӡам уа, убарҭ ирзацаҳҵеит 3000, 4000 мааҭ аԥсуа пенсиа. Рзыҟаҳҵеит, аха иахьатәи аамҭа нас даара иуадаҩуп, ижәдыруоуп, инфляциагьы нас ҭагылазаашьақәа ҽеимкәа ыҟоуп Аԥсны. Иахьа ирзацҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, нас алшарагьы ҳамоуп, инамуҽны, имаҷзаргьы, 1000-1000 мааҭ рзацаҳҵаратә ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, убас еиԥш иаауа алагала ҟасҵеит. Анаҩс адепутатцәа еиуеиԥшым афондқәа 2021 шықәсазтәи рбиуџьетқәа рышьақәырӷәӷәара ашҟа ииасит, урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан атәанчахәтәы фонд. Сынтәатәи ашықәс даара ицәгьан иара ҳтәанчахә фонд азыҳәангьы, ари ачымазара иҟалаз, нас, уи даара иаҳԥырхагахеит, аус зуақәоз ирацәаӡаны ируӡом, уи, нас, иршәараны иҟаз атәанчахә фонд ашҟа инеираны иҟаз аԥарақәагьы, нас, имнеиз рацәоуп, уи даара иаҳԥырхагахеит, убри азыҳәан ауп иахьагьы мызкы ҳагханы ишҳзымшәо. Иаҳӡбар ҳҭахуп, уи ҳхалагьы ҳамч ақәхаӡом, абиуџьет, нас, хазы ацхыраарақәа ҳарҭоит, ацхыраара ҳарҭоит, ҳақәгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа ашықәс иааиуа азыҳәаны, иҵегь ауалафахәқәа иацлоит, ауалафахәқәа ианацлак, ҳа ҳфонд ашҟагьы инеиуа аԥара иацлоит. Адепутатцәа афондқәа 2021 шықәсазтәи рбиуџьетқәа ианрыхцәажәо анаҩс ақәҵарақәа рыдыркылеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» адиректор хада Михаил Лагәуа инапхгарала имҩаԥысит изаамҭанытәим аилатәара. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ирылацәажәеит иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы иҵарны иқәгылоу афымца амчхара асистема иадҳәалоу азҵаатәқәа. Иара убас иарбан шьаҿақәоу иҟаҵатәу уи аӡбаразы. Аилатәара иалахәын аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» еиуеиԥшым ахырхарҭақәа реиҳабацәа. Инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы. Аусура иалагеит Амшын Еиқәа афымцамч адҵааларатә маҵзура. Шьҭарнахыс дарбанзаалак афымцамч аусура иадҳәалоу азҵаатәқәа еиликаарц илшоит абарҭ аҭелқәа рыла: 730 02 20, 930 02 20. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа ирыцырҵоит изакәанымкәа аус зуа акриптофермақәа раарԥшразы. Убас ԥхынҷкәынмза 8 рзы агәаҭарақәа мҩаԥган Гәдоуҭа, Аҟәа, Гәылрыԥшь, Очамчыра араионқәа рҿы. Агәаҭарақәа раан иаҿыхын амаининг фермақәа хԥа. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа имҩаԥыргоз ареидқәа ирылахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Ироуз оперативтә информациа инақәыршәаны, азинхьчаратә усбарҭақәа ахаҭарнакцәа ҭааит иахьазы игәыгәҭажьу Ахасовет идгылаз аус зуаз Лыхнытәи ачаитә фабрика. Ахьчаҩ даҳԥылеит, шәзышьҭоу аферма арантәи иқәыргахьеит, баша шәааит ҳәа реиҳәеит агәаҭарақәа мҩаԥызго. Азинхьчаратә усбарҭақәа зегьы акоуп иакәшаны игәарҭеит ҳазҭааз адгьыл ҵакыра. Ахьчаҩ ииҳәаз ҵабыргхеит, араҟа амаинингқәа ҳәа акагьы ыҟамызт. Анаҩсан ҳара ҳдәықәлеит Амшын Еиқәа афымцамч азинхьчаратә усбарҭақәа ирырҭаз аинформациала, Ешыра ақыҭа анкьа ақыҭанхамҩатә зауад ахьыҟаз. Ҳҭыхратә гәыԥ ашьцылахьеит ҳазҭаауа обиектқәа зегьы аԥхьакырҭаҿ ишыҟоу, насгьы ишгәыгәҭажьу. Араҟагьы иаабац сахьахеит, атрансформатор ықәгылан, аха афымца ацәаҳәақәа ҿыхын. Ахыбра ҳакәшаны аҩналарҭа ҳаԥшааит, аха ашә аӡәгьы иаҳзааимыртит. Амаинингқәа шықәгылаз убарҭан акылҳарақәа рыла, амашьынакгьы аҩныҵҟа иҩнагылан. Ԥыҭрак ашьҭахь ахьчаҩ аҩныҵҟантәи ашә ааиртит, ара иқәгылан 222 маининг. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа амҳәыр аадырхеит аферма. Ҳазҭааз обиект излеилкаахаз ала, алашара ахәа ахыршәаауеит, заҟа фымца анырхуа гәазҭо амыруга ықәгылоуп. Амшын Еиқәа афымцамч афилиал афымцаҭира аҟәшахь иҳасын иҳарҳәеит аҵыхәтәантәи амзазы 50 000 мааҭ шыршәыз. Анаҩс ҳазҭааз Мархьаул ақыҭан амаининг ферма иашаз аус ауан. Иқәгылан 312, 10 ацыра иқәыргылаӡамкәа ишьҭан. 400 киловатт иҟоу атрансформаторгьы хазы иқәгылан. Аспециалистцәа излаарыԥхьаӡаз ала, мызкы инырхуа алашара 300, 350 000 мааҭ аԥара ҟанаҵоит. Аԥшәмацәа ирынаҭо хашәала ҩ-миллионки бжаки инарзынаԥшуа шьақәнаргылоит. Азинхьчаратә усбарҭақәа аферма амҳәыр аадырхан акт шьақәдыргылеит. Арҭ амаинингқәа шәҟәыла иахьынӡеиқәшәо азинхьчаратә усбарҭақәа аилкаара раԥхьа ишьҭоуп. Трансформатор 400 киловатт аҟынӡа агоит. Ара ишаҳбаз еиԥш, 320 цыра иҟоу, иара азын иацәмаҷзаргь ҟалап атрансформатор, аха ишаҳбо ауп ишыҟоу. Анаҩсан ҳаигәаҳҭоит уи иара атехусловиақәа ыҟоу, иҟаму, иахәҭоу егьи анаҩсан аусмҩаԥгатәқәа ҟаҳҵалоит. Зны-зынла нас ауаа дара рыламыс ианаҵанакуагьы ыҟазар ҟалап. Уажәы ишгәашәҭаз еиԥш, џьара-џьара ҳахьнеиуа иаҿакуп, аус руеит. Дара аҿыхра ахьырҭахым акәу, ажәлар реилкаара ахьырҭахым акәу, аха иҟоуп убри аҩыза афактқәа, ауаҩытәыҩса иуаҩра ааирԥшуеит, иахьаҿихуа ма зынӡаск рыҟазаара аҭыԥ аҟынтәи иқәганы иҩны инышьҭаиҵо ыҟоуп. Избанзар, аилкаара аадырԥшуеит гәыԥҩык ауааԥсыра. Мархьаул ақыҭан ирцәан даҽа фермакгьы, амҩа ҿықәын. Уаҟа 17 машьына ықәгылан. Мархьаулынтәи ҳамҩа хан Очамчыра автобус парк ахь. Ашҭа ҳанынҭалоз амаинингқәа рыбжьы ҳаҳаит. Аха уахь ҳнеиаанӡа ахьчаҩ аҿыхра дахьӡеит. Ҳанааиуаз амомент азыҳәаны охрана аусзуҩцәа, ахьчаҩцәа игәарҭеит ҳшааиуаз, убри аҟынтә аҿыхра иахьӡахьан, аха дара ирҟазшьаны иҟоуп абри оборудование, иара иҟоу ашьақәыргылақәа иаҟазшьаны иҟоуп, аус анауа ишуеит иара. Иара ахьшәашәарагьы ахьымӡаӡацызт, араҵәҟьа игәоуҭартә иҟоуп, унапы унадукылалак иубоит аферма минуҭқәак раԥхьа ишаҿыхыз. Аха уеизгьы ҳара ҳахәҭаз аусқәа ҟаҳҵеит, ҳаҩналан, амҳәырқәа раархан, аусура аанаҳкылеит. Араҟагьы 152 ферма ҿырхит, иҳәатәуп афермақәа рхатәы трансформатор шрымамыз. Афымца цәаҳәақәа иаақәоу рҟынтә иааиуеит, атрансформатор ахь иҭалоит афымца, анаҩсан уаантәи иҭыҵны иара афермахь инеиуеит, уи нас зехьынџьара ишыҟоу. Аха афермақәа ҳа ҳахьнеиуаз зехьынџьара игәоуҭартә иҟоуп, рхатәы трансформаторқәа ықәыргыланы ирымоуп, рхатә ԥарала иаархәаз. Аха ҳара ара излагәаҳҭо ала, уи макьана ишьақәырӷәӷәаны аҳәарагьы уадаҩуп, афымцамч аусзуҩцәа дара рхатә лкаа ҟарҵозар акәхап, аха ҳа излаҳбаз ала, ари аферма ажәлар ахьынхо араион аганаҟынҵәҟьа иҟоуп, анаҩсан абри атрансформатор иҭыҵуа алашара афымца афермахьгьы иааиуеит, ауаажәлар рахьгьы инеиуеит. Уи уахәаԥшуазар, иара уаҩԥсҵас угәы унархьыртә иҟоуп, избанзар, иара усгьы ҳафымца алашара имаҷуп, ауаа ирызхаӡом, аҩнқәа рзырԥхаӡом, Араҵәҟьа инаганы еиҭа иаҿаԥшьны иара амаининг фермагьы ықәгылоуп. Амш аилашәшәара иалагахьан, аха агәаҭарақәа ирыццан, мышкы иалагӡаны ф-фермак ргәаҭара иахьӡеит. Афбатәи аферма Тамшь иқәгылан. Акыраамҭа ҳзыҩнамлеит, ахьчаҩ аԥшәма дизасын, дааираны дыҟоуп ҳәа ҳаиҳәеит, сааҭк еиҳаны аԥшра ҳақәшәеит. Анаҩсан аԥшәма дааит, иара иажәақәа рыла аԥҵара 17 рзы аферма аусура ааныркылеит, иқәгылоуп 120 цыра аферма. Араҟа аферма ахатәы трансформатор азықәгылоуп, аус ауа иамоу ҳәа еилыхҟамҵакәа Тамшьтәи афермагьы амҳәыр аадырхеит. Абас ала мышкы иалагӡаны ф-ҭыԥк гәаҭан, џьарак зынӡаскгьы иқәгылаӡамызт, ҩ-фермак русура аанкылан, х-фермак азинхьчаратә усбарҭақәа ари амш аҽны иаҿыхны амҳәыр аадырхеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Алеқса Баструкова, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит еицырдыруа аҵарауаҩ, аҭоурыхтә наукақәа рдоктор, Ҟабарда-Балкариатәи аҭҵаарадырратә институт анаукатә усзуҩы, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьаз, Аԥсны бзиа избоз Барасби Хачым-иԥа Бгажноков. Аԥсны аибашьра ианалага ананҳәа мза 15 рзы Сулҭан Сасналиеви Ҟабардатәи раԥхьатәи агәыԥи дрыцны Аԥсныҟа даауеит. Аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа Барасби Бгажноков иԥсҭазаара дахьалҵыз инамаданы иҟаиҵаз адышшылараҿы иазгәаҭоуп. Барасби Бгажноков иԥсҭазаара иалҵра цәыӡ дууп иҭаацәеи иуацәеи реиԥш аԥсуааи адыга жәларқәеи рзгьы. Иара адыга жәлар рҭоурыхи ркультуреи ртрадициеи рыҭҵаареи, насгьы ҳажәларқәа реиҩызара арӷәӷәареи рҿы илагала акыр ирацәоуп. Аԥсны еснагь иргәалашәалоит, ирхашҭуам Барасби Бгажноков аибашьраан иҟаиҵаз ацхыраара. Атәыла ахада аквалификациатә коллегиа аӡбарҭаҿы ихаҭарнакс иҟаз Анри Барцыц аквалификациатә коллегиа аӡбарҭа ахантәаҩыс далхуп. Уи азы аӡбамҭа рыдыркылеит Аԥсны аквалификациатә коллегиа аӡбарҭа актәи ахәҭа 153-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны. Уи ихаҭыԥуаҩыс дыҟоуп иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩ Ада Касланӡиаԥҳа. Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы аԥсаӡ хада аибыҭара иаҿуп. 18 метра иҟало аԥсаӡ сынтәа ирхиазаауеит агирлиандақәеи ахәмаргақәеи рыла. Уи инаҷыданы ауааԥсыра аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵаразы аԥсаӡ акәша-мыкәша еиҿкаахоит ашықәс ҿыц азтәи апрограмма. Акоронавирустә ҿкы аламырҵәаразы сынтәа апрограмма еиҳа иркьаҿны иҟаҵоуп. Аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылагоит ԥхынҷкәын 28 рзы. Иара убас амикрораионқәа Турбаза, Аҳабла ҿыц, Ажәытә ҳабла, Кинопрокат, Синоп иқәыргылахоит аԥсаӡқәа. Иагьымҩаԥгахоит ахәыҷқәа рзы иҷыдоу апрограмма. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны сынтәа аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ҿыцрақәас ирылагало дырзааҭгылеит Аҟәа ақалақь Ахадара акультура аусбарҭа аиҳабы Нала Ҳашыгԥҳа. Ауаа ргәалаҟазаара шьҭаҳхырц азы, аныҳәақәа, иара имцхәӡам аныҳәақәа, аибашьра аныҟазгьы аныҳәа, ашәа рҳәон, икәашон, ргәы шьҭырхуан аибашьцәа убри аҟнытә, иахьа ауаа ргәалаҟазаара, аныҳәатә гәалаҟазаара роурц азын ишьақәҳаргылеит аныҳәатә программа. Ҳәарада, уи афилармониа аҩныҵҟа имҩаԥаагаӡом, иарку азалқәа рҿы имҩаԥаагаӡом. Ҳара ишыҟаҳҵац еиԥш, есышықәса ихадоу аԥса ҳаргылоит, убра аҳауа ахьыҟоу, аҳауа цқьа ахьыҟоу, убра идаҳкылоит ахәаԥшцәа зегьы. Апрограмма бзианы ишьақәыргылоуп. Ари ҳара ҳада аҵара усбарҭа рхы аладырхәуеит, иара убас адепартамент аҿареи аспорти рхеилак, ҳазегь ҳаицҿакны иҟаҳҵо усуп, аха хаҭала акультура аусбарҭа имҩаԥаагоит, ашықәс ҿыц ауха ишәҳарбоит, ҩ-хәҭакны иҟаҳҵоит, апроект ҿыц алаҳгалеит, ижәытәу ашәақәа ирҿыцны, аранжировка ҿыцны иҟаҵаны ирдаагалоит ахәаԥшцәа. Иара убас егьырҭ ашәақәагьы зегьы ирдыруа, зегьы ираҳахьоу, бзиа ирбахьоу ашәақәа ҳаестрадатә шәаҳәаҩцәа ирҳәоит. Иара абри аҿыцра, абри апроект иҟаҳҵаз хаҭала рнапы алакуп Денис Арухаа, иара убас Денис Хагба. Ажәақәа 10 ҳарҿыцуеит. Ҳара ҳгәы иҭоуп иалаагаларц ажәытә вариант маҷк, нас иҿыцу, иҳарҿыцыз авариант еиҿдырԥшырц азын. Егьыс амза 28 инаркны ҳара ҳаестрадатә шәаҳәаҩцәа асоль концерт абри гәыԥла есыҽны ишаны иҳамоуп. Абри иҟоу аҭагылазаашьа, ари аныҳәақәа рышьҭахь даҽа проблемак ҳазцәырымҵырц азы зегьы аҳәара ҟаҳҵоит абарҭ асабрадақәа рҿарҵарц. Ҳара ҳганахьала агәалаҟазаара бзиа шәоуртә иҟаҳҵоит. Аҟәа ақалақь аӡыканал адырра злаҟанаҵо ала, ԥхынҷкәын мза 10 рзы 19 сааҭынӡа Аҟәа ақалақь ахәҭак аҿы аӡырыжәтә аанкылахоит. Иаҳҳәозар, аҳабла ҿыц, Ажәытә ҳабла, Ешба имҩаду, авокзал иахьаҵанакуа, Адыгаа рымҩа, ақалақь агәаны, ВИЕМ, аџьармыкьа, Алашарбага аҳаблаҿы. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ашәшьы хылоит, уахынла ақәа леир алшоит. Ҽынла амш еилгоит, уахынла 1-6, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.